Ще дигна ръцете си като със тлъстина и с дървено масло се насища душата ми, и с радостен глас те възхвалят устата ми. Когато си спомня за тебе на леглото си, размишлям за тебе през нощните стражи, защото ти си моя помощ и под сянката на твоите криле ще се зарадвам. Към тебе се привързва душата ми. Твоята десница ме поддържа, а ония, които търсят да погубят душата ми, ще слязат в земната преизподня, ще бъдат поразени със силата на меча, ще станат плячка на лисиците, а царят ще се зарадва в Бога. Ще бъде възхвален всеки, който се кълне в него, защото ще се затворят устата на ония, които говорят неправда. Размишлям за тебе през нощните стражи, защото ти си моя помощ. И под сянката на твоите криле ще се зарадвам. Към тебе се привързва душата ми, твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите, и отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам. Господи, посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове. Към Тебе прибягвам, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми. И по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. Всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. Плодов земных и временных мирных Господу Господи, помилуй. Страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянув, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Освободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Освободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Освободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянув, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Силу и славу Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бо в церковь принесся еси жизням всяческих, мене ради младенствовав, под законом был еси, древле начертав на скрижалех закон на горе Синайстей, да вся измениши от законы древния работы, слава благоутробию Твоему, Спасе, слава Царствию Твоему, слава смотрению Твоему, едине Человеколюбче, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во храм принесся еси Обычная исполняя, Творец и Владыка я, и Законодатель, Спасе, и на руках Симеона благоволением Твоим носитися плотию, Иже всем страшный и всю тварь содержаяй, восхотел еси едине щедре свет Свой всем открыти нам. Помилуй ме, Боже, по голямата си милости, по многата си щедрости изглади беззаконията ми, много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Утробо девичо освятиви Рождеством Твоим, и руце, Симеоне, благословиви, якоже подобаше. Предварив ини не спасел еси нас, Христе Боже, но умириву бранех жителство, и укрепи люди, ихже возлюбил еси, едине Человеколюбче. Ко Богородице пред Отцем ходящи и Сина Ея видети, в Симеону носима Егоже с небесе безплотни видяще, дивляхуся глаголюще: Чудная зрим ныне и преславная, непостижимая, несказанная, Иже во Адама создави носится, яко младенец невместими вмещается на руках старчих, Иже в недрех неописанных сий Отца Своего волею описуется плотию, а не Божеством, един Человеколюбец. В третият ден на месец февруари празнуваме светлата памет на свети Симеон Богоприемец и Анна Пророчица. В този ден празнуваме и паметта на светия пророк Азарий и на светия равноапостолен Николай Японски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородично спасло есть. Тогда убо образуемое, ныне же действуемое вселенною, всё возвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприят Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Ева обоне дугом преслушания клятву вселила есть, Иже, Дево Богородице, прозябением чревоношения мирови благословение процвела еси, тем Тя вси величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Непременне по ипостаси в Тебе, Богородительнице, плотию соединися безсеменно и младенствова Слово, Егоже на руках носящи, херувимски яко престол, ныне Богу Отцу принесла еси, и Симеон старец, радуяся, прият Того. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Син и Святыя Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сине Единородный Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, Който вземаш върху Си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху Си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, За славу на Бога Отца. Аминь. Всякий день ще Тя благословим и ще прославим Твоето имя во веки во век века. Господи, прибежище си бил нам от труда в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и исцели душата ми, защото съгреших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свыше мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всем, о мироблагостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. Софийским Патриарсе Болгарскем, честнем пресвитерстве во Христе, диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О православнем болгарскем народе и христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О всякаго врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Недугующих, страждущих, пленених и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавлении нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми. Пресвятая Богородице, спаси нас. Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Благословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми, помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сый и изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един сый Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянув, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Сказа Господь спасение свое пред языки откры, правду свою, Спаси ны, Сыне Божий, иже во объятиих праведнаго Симеона носивыйся, поющия Ти: Аллилуйя. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и ты, старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши, и во склет Христа, Жениха твоего, усердно потекши, и того благое, иго во юности твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Утробо девичу святиви Рождеством Твоим, и родце Симеоне благословиви, якоже подобаше, предварив и ныне, спасл еси нас, Христе Боже, но умири во бранех жительство, и укрепи цари, ихже возлюбил еси, едине Человеколюбче. Господу помолимся. Господи, помилуй. Свят еси, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас осмий. Веселитеся в Господе и радуйтеся, праведницы. Блажен е ония, комуто беззаконията са простени и чиито грехове са покрити. Из Първото послание на светия апостол Павла до Коринтяни чтение. Братя, пратих при вас Тимотея, който ми е възлюбено и верно чадо у Господа. Той ще ви напомни моите пътища в Христа, както уча навред във всяка църква. Някои са се възгордели, като че няма да дойда при вас, но аз ще дойда скоро при вас, ако ще Господ, и ще позная не думите, а силата на ония, които са се възгордели, защото Царството Божие е не в думи, а в сила. Какво искате? С палица ли да дойда при вас или с любов и кротък дух? Отвсякъде се слуша, че у вас има блудство, и то такова блудство, за каквото дума не става дори и между езичниците. Именно, че някой държи бащина си жена, а вие сте се възгордели, вместо по-скоро да плачете, за да се махне из средата ви оня, който е извършил тая работа. Аз пък, макар отсъствуващ телом, но присъствуващ духом, вече реших, като да съм между вас, оногова, който е извършил това нещо. В името на Господа нашего Иисуса Христа, като се съберете вие и моят дух със силата на Господа нашего Иисуса Христа, да го предадете на сатаната за омаломощяване на плътта, та духът да бъде спасен в деня на Господа нашего Иисуса Христа. Мир ти на тебе, който ни чете. И аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премъдрост, нека благоговейно прави да изслушаме четенето на Светото Евангелие. Мир на всички ви. И духови твоему. Ще ви прочета от Евангелието според светият евангелист Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време имаше в Иерусалим един човек на име Симеон. И тоя човек беше праведен и благоговеен и чакаше утехата Израилева. И Дух Свети беше върху него. Нему бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не видя Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма. И когато родителите донесоха младенеца Иисуса, за да извършат над него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бога и рече: Сега отпускаш твоя раб, Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израиля. А Иосиф и майка му се чудеха на казаното за него. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му: Ето, тоя лежи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие. И на сама тебе меч ще прониже душата, за да се открият мислите на много сърца. Тук беше и Анна пророчица, дъщеря Фануилова от коляно Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе проживяла с мъжа си 70 години след девството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с пост и молитва денем и нощем. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за него на всички, които очакваха избавление в Иерусалим. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Яко да поддържаваем Твое всегда храним и Тебе славу возсилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Животворяща. Трисвятую песнь препевающе. Всякой нине житейское отложив и попечение. Православие, болгарский народ и христолюбивото двойство, да помене Господ Бог во Царството Си, сега, всякога и во веки веков. Святейшият наш отец Неофит, митрополит Софийский и патриарх Болгарский, с целия свещенически и монашески чин, да помене Господ Бог во Царството Си, сега, всякога и во веки веков. Блаженнопочиналите православни български царе, блаженнопочиналият освободител наш император Александър Николаевич и всички воини, които паднаха за вярата и свободата на нашето Отечество, да помене Господ Бог во Царството Си, сега, всякога и во веки веков. Ктиторите, благотворителите, всички, които служат в този свят храм, които се молят в него, които се трудят в него, вас и всички православни християни, които празнуват този свят празник, да помене Господ Бог во Царството Си, сега, всякога и во веки веков. Аминь. Яко да Царя всех подъиме ангельскими невидимо дориносима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Исполни молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. О предложенных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Днесь сего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Наставника, хранителя, попечителя наших у Господа просим. Подай, Господи. Оставление грехов и прегрешений наших у Господа. Подай, Господи. О мире болезным душам нашим и мире миру у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, верны и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянув, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Щедротами Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Возлюбим друг друга да единомыслием исповемим. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Всички заедно да кажем. Вярвам в един Бог, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Една свята, съборна и апостолска църква, едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите. Амин. Станем добре, станем со страхом помнем святое возношение в мире приносити. Милость мира жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Прииздигнем сърцата си нагоре. Имаме ко Господу. Да благодарим на Господа. Должно есть поклонятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и нераздельней. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнен небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна в вышних. Сие есть Тело Мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Аминь. Сие есть Кровь Моя Новаго Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Аминь. Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш. Изрядно о Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, Славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии. Достойно есть, яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную. Непорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Примин помилуй, Господи, святейшего отца нашего Неофита, митрополита Софийскаго и патриарха Болгарскаго, и, Боже, даруй святым Твоим Церкву в мире цело, честна, здрава, добродействуща, право правеща слово Твоея истины. И всех, и вся. Сердцем славити и воспевати пречестную и великолепную Твоя, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И да будут милости великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И с духом твоим. Сподоби нас, Владыко, со дерзновением неосужденно смети призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщный ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Тебе, Господи. Благодатию и щедротами и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, с Ним же благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помним святая святых. Един Свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Богородице Дево, Богородице Дево, упование христианом, покрый, соблюди, спаси, на Тя уповающих. Закон несени, Писаний образ видим верный. Всяк мужеский положении торжественно разверзая, свят Бог, ко Теб перворожденное Слово Отца безначална Си на первородящася материю неискосоможно величаяй. Утробо, утробо девичья, святым и Рождеством Твоим, и родце Симеоне благословимим, якоже подобаше, предварив и ныне спасл еси нас, Христе Боже, мирливо бранех жительство и укрепи народ, ихже возлюбил еси, едине Человеколюбче. Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме. Веселися и Ты, Старче праведный, приеми во объятия Свободителя душ наших, дарующаго нам воскресение. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чашу спасения прииму, имя Господне призову. Аллилуйя. Со страхом Бога, верою приступайте. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Чашу спасения прииму, имя Господне призову. Аллилуйя. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, Обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла есть. Всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости приим вше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих, страшных Христовых Тайн достойно благодарим Господа. Господи, помилуй ны. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Согрешених, спросивше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу. Тебе, Господи. Славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки. Аминь. С миром изыдем. О имени Господни, Господи, помилуй. Благословляем благословящия Тя, Господи, освящая и на Тя уповающия. Спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоея сохрани. Посвяти любящия боголюбие дому Твоего. Ты тех воспрослави, божественною Твоею силою настави нас, уповающих на Тя. Мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священником, народу нашему, христолюбивому воинству и всем людем Твоим, яко всякое даяние благо и всяк дар совершенствующий исходит от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бо имя Господне благословено, ныне и до века. Бо имя Господне благословено, отныне и до века. Бо имя Господне благословено, отныне и до века. Господу помолимся. Господи, помилуй. Всегда, ныне и присно и во веки. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета. Аминь. Аминь. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь, утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Возлюблю Тя, Господи, крепости моей.